Putra kheun Nabi watée lheueh neuceritakan lé sahabat, dua macam lagée berarti. Kamoe sabar terhadap kesusahan nyang geubri lé Allah, dan syukur terhadap nikmat nyang geuberikan lé Allah. Nyang keu nyan baru ucap Nabi, nyang keu antumul mu'minuna haqqa, nyang keu nyan ureuëng beriman nyang benar-benar. Jadi dua boh. Meunyoe kana dua macam nyan bak geutanyoe, nyan ka termasuk ureuëng nyang paling kuat dalam beriman. Tanyoe biasa keu lagée nyan. Biasa geutanyoe nyang hai sagai nyang keu saba. Ha, nyang hai sagai saba. Sehingga tanyoe sabe-sabe tateugri adak meukon meunoe meundeh sabe. Padahai nyang ka geutakdir lé Allah keu geutanyoe nyan keuh merupakan nyang paling terbaik. Jadi, nyang sebagai kesimpulan jih, ya, tanyoe dalam udeb nyoe sama dengan beusabar. Peue nyang ka takorbankan keu ureuëng laén pada kebaikan, nyan bék taingat-ingat lé, ya. Karena nyan pupuk lé. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني. قال صلى الله عليه وسلم: وما علامة إيمانكم؟ قالوا: نصبر على البلاء، أي الامتحان من الله تعالى، ونشكر على الرخاء، ونرضى بالقضاء. فقال عليه الصلاة والسلام: أنتم المؤمنون حقا، ورب الكعبة، اعبد الله على الرضا، فإن لم تستطع ففي الصبر على ما تكره خير كثير. Berkatalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Dan apakah yang menjadi tanda iman kamu?" Tanyoe mandum taakui droe bahwa tanyoe selaku ureuëng beriman. Karena ada nama lé geutanyoe. Ka lheueh taucab dua kalimat syahadah, nyang ka kira tanyoe ureuëng beriman. Cuman, neutanyong lé Rasulullah, "Toh tanda keimanan tanyoe?" Nyan iman nyan kuat lam dada geutanyoe, pat tateupeue. Sabab uroe nyoe tanyoe hana pernah tapeurhatikan ata nyan. Nyan iman nyang na geutanyoe peue kana tanda ka kuat ata nyan peue hana. Sehingga ya tu watée maté dalam keadaan hana seulamat iman. Jadi hana seulamat iman watée maté nyang keu teugantung na kuat iman nyan peue hana. Jadi pat tanda iman tanyoe kuat ngon hana. Neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qalu, berkata mereka, "Nasbiru alal bala. Nasbiru alal bala wa narda bil qada. Antumul mu'minuna haqqa." Jadi, neutanyong lé Rasulullah bak sahabat, "Toh tanda gata ka meuiman?" Jaweueb lé para sahabat, "Nasbiru alal bala." Jadi kamoe beriman nyoe tanda jih kamoe sabar di ateueh segala cobaan-cobaan yang telah menimpa kamoe. Jadi watée geubi cobaan lé Allah, tanyoe hana keuluh kesah, sabar dalam menghadapi berbagai macam cobaan dan musibah. Karena beurangka óh mantong posisi dalam perjalanan udeb tanyoe pasti na cobaan. Nah, mulai phon dasar tamudeb sampai habéh umu, pasti dalam perjalanan udeb tanyoe nyan na rintangan dan cobaan. Nyan pasti, ya. Hana pat taelak ata nyan. Nah, ada layeuk that teknik jeuet na. Nah, tiga that pengetahuan jeuet. Le pue carông teujeuet. Pih meunyoe yang namanya cobaan ataupun bala, nyoe hana cara tanyoe untuk tahindari. Tateurimong ngon hana tateurimong, nyan tetap akan terjadi bak geutanyoe. Lagée ureuëng mukat nyan, hana pernah geusangka, padahai watée geukali-kali paih daba, pi bak watée keujadian kon lagée geupike nyan, hana, hana. Meunan cit nyan, geumubat habéh-habésan nyan, insya Allah sang hana sakét-sakét, padahai awai meuninggai gobnyan na. Ataupun rayeuk lom peunyakét nyang meunimpa gobnyan. Kon han jeuet useuha, teutap tugaih geutanyoe berusaha. Meunan cit nyan, na aneuk teuh ban lahé seunang that-that tanyoe nyan na, sehingga watée tamat aneuk teuh tarah jaroe ilée bék keunong kumeun. Ya, sigoe keunong peunyakét, awai meuninggai aneuk nyan na, ngon aneuk miet laén nyang igrôp-grôp keudroe inan lam nyang payah. Nyan han ék tajangkau lé geutanyoe, nyan meurupakan cobaan Allah. Jadi kon han jeuet ata nyan. Jadi artinya, tanyoe tetap berusaha, seandai jih lheueh tauseuha nyan teujadi sesuatu bak geutanyoe, nyoe adalah di luar keumampuan tanyoe. Lagée lôn peugah-peugah nyang beurokot, bahwa tugaih geutanyoe adalah useuha, hasil bak Allah Ta'ala. Bahkan kadang-kadang hasil kon lagée tanyoe target ata nyan. Meubalek kadang lagée uroe ngon malam. Bak tapike-pike nyoe, tanyoe ureuëng mukat nyoe na keuntungan le kali nyoe. Rupanya pangkai-pangkai habéh. Ha. Nyan padahai teknik ka abéh tamita, cara ka abéh tabeulajar. Nyan namanya cobaan. Jadi, cobaan nyan han mungken tahindari lé. Han jeuet ata. Cobaan nyan pasti akan teujadi. Musibah, meuninggai ureuëng, kiban cara taneuk hadapi bék meuninggai ureuëng? Ha, si. "Wa in kuntum fi burujin musyayyadah" ini. Walau tapeutoe ngon putoe beusoe nyan, hana si, nyang namanya meuninggai teutap watée troh masa teutap akan meuninggai. Hana jalan ata nyan. Pasti watée ka troh masa teutap geutanyoe akan tatinggalkan ata nyan. Cuman, peue cit inoe keubahagiaan bagi geutanyoe meunyoe na musibah, nyang keuh apabila geutanyoe sanggup beusabar. Nyoe keuh nyang fit that. Ha, sabar, ya. Makanya Saidina Ali bagi sabar nyoe bagi tiga. Ya. As-sabru ala salasatin. Sabar nyoe na lhée macam. Nyang pertama, as-sabru ala ta'at. Sabar geutanyoe di ateueh beribadah kepada Allah. Nyang beribadah kepada Allah hék nyan. Nyang bak taduek inoe nyan sijeuem nyan meuri brat. Bak tajak phon lé bunoe ka bermasalah. Sang karau ujeuen keuh. Ha. Jadi memang ata nyan brat. Nah, jadi geuyue lawan ata nyan. Jadi sabar. Bak tabeudôh suboh geutanyoe tajak jamaah, ha? Bak tatem azan lom di meulasah ataupun di masjid ata nyan. Ya, jadi nyang keu nyang taat, ibadat nyoe susah. Nyan ibadat badan geutanyoe brat, apalagi harta. Ya, harta nyang lheueh tamita nyan ka tapeuteubiet tameuseudeukah. Ka tapeuteubiet untuk keluarkan zakeuet. Lalu meunurot zakeuet mantong ya peuteubiet. Ya, karena nyang geuanggap zakeuet nyoe, nyoe ata habéh harta geuh, ata droe geuh. Padahai kan zakeuet nyan hak ureuëng laén. Brat. Na péng gob nyang ikubah karena ka le that ikeue geutanyoe. Bak tatheun bék rhot tacok ata gob, nyan juga peureulée geutanyoe beusabar. Hai ka suet dipercaya lé toke geutanyoe. Suet saboh sidroe tanyoe. Hana jak peurati pih. Nyoe tacok hana soe teupeue. Allah Taala ka teupeue. Ha. Cuma lagée nyan, tasaba nyoe. Tanyoe ureuëng i rumoh ka geulakée péng. Aneuëk teuh ka peureulée keu péng. Péng na lam suet pih ata gob. Nah, jadi nyang nyan. Makanya Imam Saidina Ali neubagi sabar nyoe beuna sabar di taat. Bak ibadat nyoe hék cit. Taatô watée nyan hana tajak aju keudée tanyoe tapeubuet keuwajiban lé. Teungoh-teungoh nyan ka tajamaah, tajak lé tatôb keudée siat, tatheun kadang-kadang lagot siat treuk. Nah, jadi nyan mandum-mandum nyan angan-angan tanyoe. Nyang namanya dunia nyoe geupeugah lagée fatamorgana, ha? Lagée ie lam uroe tari, ha? Talét-lét na han meurumpok. Dek taeu sang raya that ie, paih that dipat lét lé lom hana meurumpok. Nyoe, tanyoe mantong sama-sama ka tamuphom maséng-maséng nyan. Kan hana habéh-habéh talét sampai karam ninggai dari. Ha, hana habéh, ha? Hana habéh lom. Jameun tapike ka seb nyang sang atau nama kana lagée nyoe ka mada hana. Jadi sabar tanyoe dalam udeb beribadah kepada Allah. Tapeubuet ibadah. Makanya Saidina Ali peugah, "Man sabara ala ta'at falahu mi'atu darajat." Na neubi lé Allah 100 boh derajat, pangkat, keumuliaan nyang geubi lé Allah. Maka, "Inna akramakum indallah atqakum." Jadi, ureuëng nyang paleng mulia di sisi Allah nyang keuh nyang paleng teuga takwa. Nyan nyang paleng ibadah. Nyan nyang membedakan antara sidroe ureuëng ngon ureuëng laén. Nyan dalam pandangan Allah, dalam pandangan ureuëng-ureuëng nyang mulia. Jadi, meunyoe keumuliaan rot laén, nyan abéh ata nyan. Peumulia tanyoe gara-gara na harta. Watée ka hana harta, hana toe lé ureuëng geutanyong sidroe. Gara-gara na jabatan tu nyan. Peureulée ureuëng nyan, kana terutama peugawai neugri kan ramé troh rumoh tu, saka nyan ramé siat kan. Ban ka abéh masa jabatan, ka hana soe perhatikan lé. Jadi nyang nyan, nyang namanya, peue takheun nyang kon keumuliaan rot seulaén ibadat, nyoe ata nyoe akan abéh ata nyan. Nyan bahkan na ata nyoe ka lheueh teurasa lé. Hana teurasa na takalon ureuëng laén. Tapi hana takalon ureuëng laén teurasa, na jeuet tanyoe beulagée nyan cit. Cita-cita. Jadi arti jih lagée nyan hana. Jadi keumuliaan nyang seubeuna jih nyang keuh bagi ureuëng-ureuëng nyang takwa. Ureuëng nyang mulia, ureuëng nyang ka geupeumulia lé Allah. Ngon peue geupeumulia lé Allah? Ngon keutakwa. Nah, jadi ureuëng-ureuëng nyang takwa, ureuëng-ureuëng nyang ibadat nyan mulia gobnyan. Cuman mulia gobnyan kadang-kadang hana deuh bak pandangan manusia, tapi nyang deuh bak pandangan Allah. Jadi beda pandangan malaikat, pandangan tanyoe nyoe beda. Jadi pandangan tanyoe hanya takalon nyang deuh-deuh mantong. Nah, mungkin ka lôn peugah contoh barangkali lagée sidom, ha. Nyang sidom nyan di-eu peujabat kan hana masalah sapeue jih, hana hebat dikira. Nyang hebat ureuëng-ureuëng peujabat, nyang hebat ureuëng-ureuëng le harta, soe mat bak tanyoe nyang kalon, kana taturi tanyoe. Nah, meunan cit geutanyoe tabandeng ngon malaikat, tanyoe lagée sidom cit. Ureuëng nyang mulia gara-gara takwa hana deuh ngon mata tanyoe. Sama tanyoe sidom. Meunoe. Man soe nyang deuh, sabe-sabe malaikat nyang deuh kalon alam ghaib dan alam malakut ata nyan. Jadi nyoe keuh peureulée tanyoe beusabar lam udeb. Jadi sabe-sabe udeb nyoe sabar. Nah. Kemudian yang kedua, sabar alal maksiat. Man sabara alal maksiati falahu sittumi'ah darajat. Nah, jadi sabar daripada maksiat leubeh rayeuk lom. Leubeh brat lom buet bak tasabar daripada maksiat. Jadi hék tanyoe. Ngieng haba meunoe, tanyoe hana péng, hana gasien teuh, aneuk teuh ka peureulée harta. Ha, kemudian nyang na tok gunci suet ureuëng laén. Kadang-kadang nyoe pih, ipeucaya dia gunci suet ureuëng laén. Roh tacok ata nyan. Roh tacok. Nyang keu nyan, nyang keu bak sabar ata nyan, rayeuk that nilai pahala nyang geubi lé Allah Subhanahu Wa Taala. Meunan cit tanyoe ka na jabatan, péng ka ijok ikeue teuh, ijok keu ureuëng laén, ya, teukeudi tacok tanyoe bacut hana upu. Nah, jadi nyang keu nyan, nyan juga tanyoe peureulée keupada sabar udeb. Jadi sabar daripada nyang haram nyan brat. Apalagi daripada nyang syubhat. Tanyoe ka peureulée tapeugöt rumoh, hana soe bi peutang péng laén, nyang na ibi peutang silé bank. Cok 1 juta, bayeue 2 juta. Ya, memang hana masalah sapeue, hana soe kalon pih nyan. Tapi nyan riba. La'anallahu akilar riba Wa katibuhu, ha? Jadi geulaknat wa akiluhu, geulaknat lé Allah ureuëng nyang lakukan riba, ureuëng nyang makan riba, ureuëng nyang laksanakan akad riba. Jadi riba nyoe kon geupeuhareuem gara-gara pajoh mantong jih. Buet deuh tapeubuet nyan nyang riba nyang ka geulaknat, tamah lom ngon pajoh ata nyan. Ha. Jadi kon gara-gara pajoh mantong. Jadi nyang keubak sabar ata nyan. Pulang tanyoe na saingan, na saingan. Dah saingan nyoe ureuëng sampé rumoh dah. Takalon ureuëng sampé rumoh ka lagak rumoh. Geutanyoe mantong rumoh keureupeuek meriah. Ha, hai kon han jeuet, jeuet. Jeuet rumoh beugét-gét, teutapi kiban cara di geutanyoe adalah untuk tajaga daripada perbuatan nyang haram. Jadi nyang peureulée sabar nyoe pih fit that. Sabar daripada berbuat maksiat. Brat bak tahadapi ata nyan. Jadi, nyan meunyoe ka ék ata nyan, tanyoe hana rot tapeubuet maksiat walau dalam kondisi fit that, walau dalam kondisi susah that, ék tatheun daripada perbuatan maksiat, maka geutanyoe ka seulamat. Nyan iman geutanyoe ka kuat. Inan lagée ukuran tanyoe. Nyan, ék meulenceng di saat-saat tanyoe peudeh. Ha. Ék tapeungeut gob di saat-saat tanyoe fit. Hai, meunyoe teungoh na lumpu nyan, gak ka biasa. Puang gét ma lumpu na. Na masalah sapeue lom. Meunyoe watée fit nyan, nyan inan ukuran. Ha, lagée ureuëng sigét dua geuh nyan hana gak meurantau lom, siap meurantau lé. Ha, watée saat sama-sama bermasalah. Nyan geuh nyan. Ha. Jadi makanya harus bersabar, kan. Dalam udeb nyoe harus beuleu bersabar. Bahkan bersabar tentang bak bi kebaikan keu ureuëng laén. Bi kebaikan keu ureuëng laén nyan juga harus bersabar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyan keu sahabat-sahabat nyan na dua krek cabeueng. Na dua krek cabeueng. Nyoe dua krek cabeueng, na dua krek cabeueng kurma geukoh lé Rasulullah, sikrek tupat, sikrek nyang bengkok. Nyang tupat geujok keu sahabat, nyang bengkok geucok keu droe. Nyan Rasulullah. Sehingga sahabat hana theun lé até kan, Nabi geucok nyang bengkok, nyang cukôp. Keu sahabat geujok nyang tupat, "Ya Rasulullah, droen leubeh layak nyang gét nyoe. Lôn hana layak nyang gét." Bék, beutateupeue lé gata, uroe akhirat singoh geutanyong lé Allah Taala, kiban gata berbuat baik keu sahabat, keu syedara gata. Jadi malée lôn singoh. Nyan, keudroe lôn, lôn cok nyang gét, nyang kon phét na. Ha, itu kadang nyang leubeh, kadang harôh bela hai deh nyang ata hana nyan. Memang phét ata nyan brat, tapi beutateupeue nyan brat-brat nyan, nyan mandum keubaikan bagi geutanyoe. Ka ék tapeubuet beutôi-beutôi. Ibarat tanyoe jak u blang cit, nyang ka tapeugah-peugah broker. Ha? Memang brat bak tateubiet péng, tabloe pupuk, tasipreuk pupuk ju inan lam ie, pohon mih. Tasipreuk pupuk nyan, taikalon lé ureuëng nyang hana muphom ka ibeuh-beuh péng, ka ibeuh-beuh harta, ka rugoe, hana sapeue na. Putra kheun ubena pupuk ka abéh meusipreuk lam ie. Ubena pupuk hana fungsi sapeue taikalon seucara lahé. Tapi beutateupeue nyan kon beuh. Kon beuh. Lé ureuëng-ureuëng muphom nyan kon beuh. Ha, nyan kon rugoe nyan. Nyan kon hék nyan, kon jak peuhék-hék droe kon. Nyan ibadat meunan cit. Nyan tajok nyang gét keu gob, tacok nyang brok keu droe, tatheun phét nyan, nyan kon beuh. Kon rugoe nyan. Kon rugoe. Takorbankan droe ateueh teunaga keu gob, takorbankan harta keu ureuëng laén nyan, nyan kon beuh nyan, kon rugoe nyan. Nyan teungoh tasipreuk pupuk. Teungoh tasipreuk pupuk lam ie. Cuman pot jih singoh treb bacut. Meunyoe blang kon peuet buleuen lagée. Nyang inan mandum hai saba. Meunyoe nyoe watée ka meuninggai tu baru pot. Padahai kon, kadang-kadang di donya kon ka geubalah lé Allah. Ha. Nyan tapeugah memang mangat bak tapeubuet lupa hék. Tapi adak hék-hék paling kureueng tapura-pura peubuet. Tapura-pura peubuet. Hai nyoe ka masalah jih tanyoe nyoe ka hék that-that nyoe nyang gak-gak keu ureueng laén kon, bèk. Tanyoe bèk lé nyang gak-gak keu ureueng laén. Nyang brôk-brôk keu ureueng laén dilèe. Na pakaian nyang beukah tanyoe pakai jok keu ureueng laén, karena nyang barô. Ha? Ha. Na peue-peue nyang na leubeh mantong jok keu ureueng laén, pula ureueng laén nyan leubeh membutuhkan. Ha, jadi meunan. Jadi bèk lé nyan. Jadi arti jih meunan pemahaman nyang seubeuna jih. Peue nyang tabeurkorban uroe nyoe, nyoe kon hék, kon gadôh, nyoe teungoh taseupreuk pupuk nyan. Teukalon kon le hék teuh, péng teuh habéh tabloe pupuk keudè. Minyeuk Honda habéh, tajak hék teuh lom. Nyan cok-cok uroe ka tapreuk lam blang inan, hana peue pih, kalon lé ureueng hana muphom, putra ka sakét nyan ka boh-boh péng. Kon boh péng nyan. Hana boh. Meunan cit lé ureueng-ureueng nyang ibadat nyan, teukalon putra nyang ka meuseudeukah keunoe le-le that nyan keudroe, takeubah keu aneuk hana keubah. Nyoe tanyoe ka hana takheun keu ureueng nyang boh plôk, peue gak boh-boh péng, ka gak jok péng keu ureueng muka pupuk. Ha? Aneuk gak gulam lom pupuk nyan keunoe nyang blang, nyan ka keubah keu aneuk mantong péng nyan. Ha, nyan kareuna hana tateupeue peue teuma fungsi pupuk nyan. Peue teuma fungsi bijéh nyang tabloe nyan, peue teuma fungsi tanoh nyang tabloe nyan. Ha, tamutang péng lom bak ureueng kan, untuk tabloe tanoh. Mutang péng-péng lom untuk bloe tanoh. Hana tateupeue peue teuma fungsi. Padahai kon nyan, keu ukeue, 4 buleuen ukeue watèe panen. Ha, lé ureueng nyang hana geujak bloe pupuk ya keuh. Ba keubah péng keu aneuk mantong, tabloe pupuk untuk tugoe. Ka habéh icok péng lé awak mukat pupuk. Nyan hana sempurna treuk peubeli ukeue. Nyoe tanyoe uroe nyoe meunan cit na. Ha? Tanyoe meunan uroe nyoe meunan cit. Jadi, peue nyang neupeubuet keubaikan nyan, maka jih Rasulullah neutuju korbankan tanyoe untuk keuhidupan keu gob. Nyang takorbankan nyan kon gadôh nyan. Peue cit teungoh taboh pupuk. Man teungoh taboh pupuk, ban entahlah hék teuh, ipeuruôh-ruôh lam aneuk mata nyan. Ha, jadi, bacut-bacut tabelajar bahwa tanyoe untuk wastaktsir zada, persiapkan diri tanyoe untuk, yaitu kehidupan uroe akhirat. Hana rugoe, hana rugoe. Peue nyang takorbankan nyan hana rugoe. Maka sabar deh, sabar habéh harta, sabar teunaga hék uroe nyoe. Nyang nyan, lagèe tanyoe jak u blang, tasaba kon hék tajak mulai beungoh sampai seupôt baru tawoe. Luho ngon asai di lam blang. Ha? Ha. Meunan cit tanyoe nyang mita rezeki nyang laén, ban beungoh ka tabeurangkat nyan. Ha. Hana hék, hana hék. Karena hasil jih treuk. Hasil jih treuk. Nyoe meunan cit. Ka jih Rasulullah hana bosan-bosan geuh bak geupeubuet keubaikan. Jadi keubaikan tanyoe nyang tapeubuet nyan, nyan ingat ju pupuk. Teungoh taboh pupuk. Ma paki ma habéh dah geutanyoe. Hai tabloe pupuk ka habéh si péng tu, ka icok lé ureueng mukat pupuk. Nyoe icok lé ureueng gasien, icok lé dayah, icok lé masjid, icok lé teumpat-teumpat umum, icok lé ureueng-ureueng nyang kaya. Nyang keu nyan lagèe beda jih. Ha? Meunyo jih icok cit, icok lé ureueng mukat, icok lé minyeuk Honda bak galon. Cok lé ureueng laén péng-péng geutanyoe mandum. Ya, teutapi mandum jih hasil jih treuk singoh peuet beuliau keue. Hai, pantai kana tanikmati sithon lagèe. 4 buleuen peujuangan. Nyoe meunyo tanikmati 1000 thon keuh, ha, mungken 4 buleuen. Peujuangan payah 60 thon. Payah 60 thon, sabab ukeue 1000 thon. Nyoe ukeue sithon lagèe pajoh, sithon ka habéh padé nyan, ka payah useuha lom. Nyan pantai peujuangan 4 buleuen. Jak u blang 2 buleuen untuk pajoh sithon. Nyoe payah jak u blang 60 thon. Barô meurumpok 1000 thon nikmat ukeue nyan lagèe perbandingan. Ha, jadi meunan. Jadi makajih uroe nyoe lagèe nyan, berjuang. Jadi peue teuma nyan iman nyoe, keu makajih neupeugah nisful iman sabar, sabar. Ha, di habéh harta nyang sabar bak teumpat keubaikan, habéh teunaga meunan cit bak teumpat keubaikan, sabar. Jadi bèk neuanggap bahwa nyan kureueng, hana. Bahkan ladôm cit neupeugah lé Allah, di donya kon ju geubala. Meunan cit, lagèe uroe nyoe santri-santri nyoe khidmat. Ha? Ha, khidmat. Khidmat keu peue kheun? Khidmat keu ngon, ha, khidmat keu dayah. Hana rugoe nyang santri meuseue. Na ngon teuh, ha? na ngon tanyoe. Na ngon teuh reuncana untuk ineuk éh, taleueng tika éh lé geutanyoe. Nyan hana rugoe, bèk pike rugoe. Ha? Na ngon teuh ineuk seumurah, taseumurah lé geutanyoe aju. Nyan hana rugoe. Karena nyang tapeubuet nyan, nyan mandum na balasan. Nyan deungon tapeupuek-puek, ka rugoe. Hana peugah hék that tanyoe. Nyan hék nyoe ngon hék teuh ngon balasan nyan, hék teuh ngon balasan. Hék teuh nyoe tapeupuek-puek siuroe sagai. Teuh geubalah nyan na saboh putra kheun sinaléh padé. Ha? Sinaléh tanoh. Nyan meunan useuha sinaléh tanoh hék. Meunan cit keubaikan nyang tabi nyan, tameuseudeukah lé nyoe 100 ribèe sagai, tapi pahala geubi 1 juta terus. Balasan daripada Allah. Nyan meunan mita 1 juta leubeh hék lah. Jadi, sebenarnya pengorbanan nyang ubit nyoe dit sebenarnya daripada kebaikan nyang geubi lé Allah. Jadi, nyoe keuh berkhidmat. Nyoe keuh Rasulullah berkhidmat kepada sahabat, Rasulullah berkhidmat kepada umat. Memang peudeh, nyan Khadijah, Siti Khadijah nyan 2/3 kekayaan kota Mekah milék Khadijah. Bayangkan, dum na harta Khadijah. Soe na ureueng kaya inoe 2/3, meuyang gampông hana? Ha? Ka hana ureueng nyang gampông, bèk la'an lé kota. Bèk la'an saboh keucamatan lé, 2/3 kekayaan keucamatan ata geutanyoe, ka hana ureueng. Hana ureueng inoe nyang kaya 2/3 desa, 2/3 lam gampông ata geutanyoe mandum-mandum, nyan hana. Laén 1/3 treuk meuweuek. Tapi Siti Khadijah, 2/3 kekayaan kota Mekah milék Siti Khadijah. Cuma peue nyang teujadi, mandum geukorbankan untuk dakwah agama. Sampai tinggai geubajèe sagai sikrek. Ha, meunyoe tanyoe ureueng inong, meunyoe kon ata geutanyoe, ha, ata suami mantong geujok seudeukah kan pèt-pèt teuh. Hai geuyue kriet si ureueng inong nyang gèt, ureueng inong nyang kriet na. Gèt lagèe nyan. Tapi meunyoe keu agama bèk pèt-pèt desya dah. Ha. Nyang Khadijah, 2/3 kekayaan kota Makkah geumeuseudeukah mandum tinggai bajèe. Sehingga watèe geuwoe Rasulullah nyan, teuingat lam leumo Khadijah. Watèe geungieng ateueh Rasulullah, weueh geuh Khadijah, hana geuteupeue bi lé. Weueh geuh hana geuteupeue bi lé, ka hana geuteupeue lakèe lé. Nyan tanyoe hana geubi sapeue lé weueh teuh. Hana geubi sapeue lé, lé suami weueh teuh taklik meu-ong, hana geubi sapeue lé sabab hana geupuwoe sapeue lé Rasulullah. Khadijah kan hana geuteupeue bi lé keu Nabi weueh geuh. Nyan nan beda. Bacut agak beda jih. Ha, hana jiôh beda. Meunyoe tanyoe hana geubi sapeue nyang weueh teuh, Khadijah hana geuteupeue bi weueh geuh. Hana geuteupeue putra lôn bi lom, kabéh mandum. 2/3 kekayaan lôn kabéh tinggai bajèe sagai nyoe. Lôn bi bajèe nyoe hana lé pakaian. Kabéh. Maka jih neukheun bak Rasulullah nyan, "Ya Rasulullah," tanyong lé Rasulullah watèe jaga teungeut na Nabi nyan, ka mirah muka Khadijah. Ie mata ka prek-prok reuh. Tanyong lé Rasulullah, "Hai Khadijah, peue teuma membuat gata menangis? Pakon weueh that gata, laén that uroe nyoe keujadian? Peu kheueh gata meunyeusal harta gata kabéh? Peu gata meunyeusal uroe beurokon gata dipujoe lé ureueng-ureueng kafé, lé ureueng-ureueng Quraisy, uroe nyoe gata ka dicaci, ka dibenci, hana dihormati lé, hana lé keumuliaan?" Ka ipeutreun jabatan lah. Ka ipeutreun jabatan. Peue weueh teuh gata nyan? Beurokon bupati, nyoe ka jeuet keu ureueng biasa. Beurokon gata ipujoe-pujoe lé ureueng nyan. Jadi kira ureueng harta nyoe hana. Keu nyan, ya Rasulullah. Lôn hana yo lôn kabéh harta nyoe, karena harta lôn korbankan untuk Allah dan untuk Rasulullah. Tapi nyang membuat lôn menangis nyoe na, lôn hana lôn teupeue bi lé, perjuangan droen mantong jiôh that. Ya, sehingga neupeugah nyan bak ujong kalimat, "Wahai Rasulullah, seandai jih lôn teungoh meuninggal, droen mantong neudakwah neulewati satu sungai, hana jeumbatan, hana titue, maka neugali kuburan lôn. Neucok tuleueng lôn, badan lôn nyan neupeugét keu jeumbatan untuk droen meulangkah melewati." Nyan keuh teuingat that Nabi. Ha, teuingat that Rasulullah kepada perkataan Khadijah. Jadi hana geuteupeue bi lé, nyang keuh nyan nyang terakhir nyang bisa geuberikan. Dan hék that perjuangan Khadijah nyan bak permulaan-permulaan Islam mantong dit that ureueng nyan. Sehingga nyan geuék keudroe bak kurma. Bak kurma geuék keudroe. Padahai ikot ramé pembantu Khadijah, tapi geuék keudroe kurma. Itanyong lé pembantu, "Ya, wahai Khadijah, peue neuék keudroe bak kurma? Bah lôn ék mantong lôn piléh." Kata hana tapiléh keu Rasulullah. Hana taturi eunteuk troh kurma nyang gét-gét. Takot lôn treuk gata hana gét tapiléh kurma keu Rasulullah. Nyan ban seutia Siti Khadijah. Nyan keuh ban brat perjuangan, yaitu istri Rasulullah. Tengok lagèe apa nyan nyoe meunurot droe teuh. Ha, nyan tengok meunurot droe teuh. Bela anda piléh kadang-kadang ka keu nyang empat nyan, 47, 77 piang na hai ladôm, ladôm gét cit. Hana upu pih, hana masalah. Dan nyan kon keuwajéban bagi ureueng inong. Ureueng inong hana wajéb. Hana wajéb geumagun bu geutanyoe, hana wajéb geuarah bajèe tanyoe suami. Hana wajéb lé gobnyan untuk geujak, peue kheun, geujak hidang maka, nyan hana tugaih ureueng inong. Meunyoe dalam syariat, syarak hana tugaih tanyoe lagèe ureueng agam, woe nafakah. Nafakah nyan pih kon breuh tok, woe bu bungkôh. Bu bungkôh. Nyoe peue haba ureueng inong, bu bungkôh nyang nyan. Jadi ureueng inong nyang seubeuna jih hana wajéb. Man nyang ka tapeubuet uroe nyoe, nyan bèk beurigén-beurigén treuk, bèk, peue kheun, bèk leulah, nyan nyang tapeubuet mandum jeuet keu ibadat. Sabar, ureueng inong sabar cit na. Hék geuh. Karena kasih sayang keu suami kan, hék, hék ngon aneuk, hék ngon i rumoh, hék deungon keuadaan. Jadi nyang peureulèe putra sabar kan. Nyan sabar nyan memang peudeh lam udép, tapi beutateupeue nyan adalah pupuk. Pupuk. Teungoh tanyoe boh pupuk. Nyang ka rugoe nyan. Jadi peue nyang ka neukorbankan keu agama nyan kon rugoe. Nyan teungoh neuboh pupuk. Hana, oh ka abéh péng, nyan neuboh pupuk. Oh ka hék that teunaga, nyan teungoh neupreuek pupuk bak teungoh blang nyang uroe tarek. Ya, hana trép meunteuk peuet buleuen ka teukhém teuh. Meunan cit ureueng nyang ka meuninggai teungoh, ha? Teuka meuninggai, peue nyang ka geuboh pupuk nyan ka teukhém ureueng nyan. Ha, meunan. Yang kedua, bersyukur ala rakha. Artinya, berluas-luas pada kehidupan. Nah, jadi, tanyoe hana geuyue cit sabe dalam keadaan pakai pakaian nyang brok-brok. Hana geuyue cit lé geutanyoe uroe nyoe hana tanikmati peue nyang geubi lé Allah. Nyan kon salah, kon saleh nyan, salah. Ha, moto na tanyoe hana taék-ék inan, tapasoe lam keurasi sabe-sabe inan, tasampôh-sampôh kai watèe uroe. Nyan hana. Karena Allah berfirman, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Nikmat Allah nyoe geuyue nampakkan, geuyue ceukeut sebagai tanda syukur kepada Allah. Nyang hana geubi geutanyoe bersifat dengan sifat tamak. Tanyoe hana sanggob, pi peuleumah-peuleumah roh sanggob. Artinya susah dalam udép. Tapi peue nikmat nyang ka geubi lé Allah, geuyue meuluwah-luwah cit, geuyue pakai cit nyang gét-gét. Geuyue pakai cit nyang gét, nyang gét-gét ata nyan. Tapakai ata nyan supaya mangat leubeh sadar lom geutanyoe, "Ya Allah, lôn watèe lôn kalon ureueng laén na peudeh-peudeh that udép. Tapi lôn dubnoe ka neubi, nyoe lôn tanda harus leubeh lom bersyukur kepada Droeneuh. Meunyoe gob seumayang dua rakaat, lôn payah 10 rakaat. Meunyoe gob ijak keudeh u seumeujid poh lheueh azan, geutanyoe payah tajak sigohlom azan." Jadi nyan ban kira-kira nikmat nyang ka geuberikan lé Allah. Jadi bersyukur. Jadi kon berarti nyoe nyang namanya agama nyoe ka keuh nyan beubrok-brok, beuhana-hana gét, nah. Ya, hana, ya. Ya, jadi nyang keu nyan, syukur di ateueh rakha, artinya meuluwah-luwah tanyoe pada kehidupan. Peue nyang geubi lé Allah, geuyue pakai di ateueh nyan sebagai tanda syukur nikmat Allah. Jadi hana masalah. Peue treuk kheun Nabi watèe lheueh neuceuritakan lé sahabat, dua macam agam berarti. Kamoe sabar terhadap kesusahan nyang geubi lé Allah, dan syukur terhadap nikmat nyang geuberikan lé Allah. Nyang keu nyan baru cap kheun Nabi, nyang keu antumul mu'minuna haqqa. Nyang keu nyan ureueng beriman nyang benar-benar. Jadi dua boh. Meunyoe kana dua macam nyan bak geutanyoe, nyan ka teumasok ureuëng nyang paleng kuat dalam beriman. Tanyoe biasa keu lagée nyan. Biasa geutanyoe nyang han ék sagai nyang keu saba. Ha, nyang han ék sagai saba. Sehingga tanyoe sabe-sabe tateugri adak meukon meunoe meundeh sabe. Padahai na, peue mantong nyang ka geutakdir lé Allah keu geutanyoe nyan keuh merupakan nyang paleng terbaik. Jadi, nyang sebagai kesimpulan jih, ya, tanyoe dalam udeb nyoe sama dengan beusabar. Peue nyang ka takorbankan keu ureuëng laén pada kebaikan, nyan bék taingat-ingat lé nyan. Karena nyan pupuk lé. Pupuk. Hai dasar hadis, "Ad-dunya mazra'atul lil akhirah." Donya nyoe mazraah bagi akhirat. Maka geuyue lah tanyoe dalam udeb nyoe berbuat baik. Ya, tieb-tieb uroe nyan ingat, lôn peue teuma nyang gohlom. Peue teuma nyang gohlom berbuat baik. Walau hal nyang paleng keucil keudeh. Walau sidom teungoh rhot lam ie nyang tapeuteungoh keudeh. Hana teuntée sabab tamong syeuruga geutanyoe nyan pat nyang geuridha lé Allah. Kon gara-gara amalan mandum kon. Karena amalan nyoe bak Allah hana yum cit. Pakon? Meuamai geutanyoe karena soe? Karena Allah. Tapeugah tanyoe yakin that jamaah, karena geubi mata lé Allah, meuhana mata kiban neujak jamaah. Peue nyang na muphom dah. Jadi, hanjeuet bangga tanyoe deungon ibadat nyang geutanyoe lakukan. Karena mandum nyoe kehendak Allah keu geutanyoe. Makanya Allah Subhanahu wa Taala nyang tanyoe mita ridha Allah pat. Maka walaupun hal nyang paleng keucil, maka jameun na sidroe ureuëng inong nyang tamong syeuruga gara-gara geubi ie keu asée. Geubi ie keu asée. Na ureuëng inong nyang tamong nuraka gara-gara geuilaya mie. Mie geuikat, makanan hana geubi, geupeuleuhan. Jadi bék binatang nyan hanjeuet milaya. Jadi, lheueh geuikat mie, makanan hana geubi, geupeuleueh. Han, meudeh mie hana geubi makanan lé gobnyan geupeuleueh. Mangat jak pajoh makanan keudroe, na rezeki Allah nyoe kon geuikat. Jadi, akhé jih deuk maté mie nyan, gobnyan padahai ahli ibadat, tapi bisa tamong lam neuraka. Jadi, nama kebaikan hana peue, walaupun duroe bak jalan. Dan geuyue sabar geutanyoe, walaupun nyang paleng keucil keudeh, troh bak putôh taloe silop. Troh bak putôh taloe silop. Nyan putôh taloe silop, rhot ranté tangen, rhot ranté honda, beusoe ban honda. Nyan gara-gara lé geutanyoe na dosa, na keusalahan. Maka geuyue sabar. Ha. Bék beungéh keu ureuëng nyan. Ah, beungéh soe nyang boh dan duroe inoe. Hana peureulée pike deuh soe nyang boh, boh inan. Nyang tugaih geutanyoe nyoe pasti na permasalahan lam udeb tanyoe. Jadi nyang nyan, jadi geuyue bantu. Jadi tieb-tieb beungoh tanyoe nyan beuna lah keubaikan. Peue teuma nyang gohlom tanyoe peubuet nyang teuingat teuh. Ha? Beuingat. Jadi bék teuingat keu keubaikan gob sabe geutanyoe, beuna balah. Ha? Beuna balah. Uroe nyoe tanyoe ka lheueh na ureuëng nyang jok breueh keu geutanyoe nyan. Nyoe tanyoe peue teuma nyang tajok keu ureuëng nyan nyang gohlom. Hana meusti keu ureuëng nyan. Han geutueng ureuëng nyan keu ureuëng laén. Jadi ingat tieb-tieb uroe nyoe, nyoe lôn le cok ata gob, peue le bi keu gob. Le pajoh ata gob, peue le jok keu ureuëng laén. Nyan, nyan. Ha? Jadi, inan. Tieb-tieb uroe nyan, tanyoe ureuëng inong nan sina, peue teuma nyang gohlom tapeubuet keubaikan. Hai keubaikan keuluwarga, sikalon tapeubuet. Mulai phon tabeudôh, ka tapeusiapkan makanan, aku. Kemudian keu aneuk-aneuk ka taseuleuh makanan, nyan ka jeuet keubaikan bagi tanyoe ureuëng inong. Nyang tanyoe ureuëng agam, peue teuma keubaikan lheueh nyan. Ha, jadi, keubaikan keu keuluwarga, keubaikan keu ureuëng-ureuëng sekitar, keubaikan keupada ubena umat Nabi Muhammad, bahkan troh keu keubaikan keu binatang-binatang. So, Imam Al-Ghazali, ya. Imam Al-Ghazali, ya, ileumèe Imam Al-Ghazali luwah that. Luwah that ileumèe. Ubena kitab-kitab nyang karangan mandum na dalam segala disiplin ilmu. Imam Al-Ghazali karang kitab nyan troh santeut dong. Meunyoe tadong ngon kitab Imam Ghazali santeut, mandum na le karangan Imam Al-Ghazali, ahli dalam segala bidang keilmuan. Tapi watèe meuninggai nyan geutanyong, dan ibadat cukup tiga, geukhulwah 120 uroe. Hana teubiet-teubiet. Hana peugah-peugah haba manusia. Tapi watèe geutanyoe ngon peue tamong syeuruga. Lôn geupeutamong syeuruga lé Allah, na simalam teungoh lôn teumuléh, tiba-tiba ijak lalat. Ijak lalat dijieb daweuet pena lôn nyan. Lôn peutheun bèk meumet-met takot ipe hana gèt troe lom. Hék nyang peutheun nyan. Geupeutheun treuk nyan. Sampoe troe, iplueng keudroe. Rupanya Allah ridha keu lôn gara-gara nyan. Gara-gara keubaikan. Ie pena ijieb lé lalat. Ya, meunan. Jadi, makanya binatang nyang hana meuganggu nyoe bèk. Bahkan bak kayèe nyan pih nyan, bèk sira-sira jak aju nyang ka koh lé upeng na hanjeuet. Nyang geubi ata nyang lam agama, makruh huköm jih. Nah, si kita ka biasa, si kana sikin bak jaroe koh nyoe, hana sicah uteuen. Nyoe keu upeng na keumangat lah. Meurasa. Nyan nyang hana meunyawöng mantong han geubi, pulom nyang na meunyawöng. Pulom manusia. Pulom manusia nyang tasakiti, ya, si. Jadi, hanjeuet si, nyoe ibadat cukup tiga, nyoe pih kheun ukeue ureueng pih cukup jai si, menyakiti ureueng laén pih cukup le si. Oh, nyoe piôh ha si, ya. Dit that nilai ibadah tanyoe nyan tabanding dengan menyakiti ureueng laén. Nyang ya, sabar. Jadi, sabar theun droe daripada perbuatan. Jadi, udeb tanyoe nyoe ingat nyoe teungoh dalam blang, dan teungoh uroe tarek lam blang teungoh taboh pupuk. Nyan mantong perjuangan untuk mangat seunang bukeue. Jadi, hana peue, hana peue nyang ka takorbankan teunaga, miseue ie reuôh tanyoe iteubiet keu masjid, ie reuôh iteubiet keu ureueng laén bak takeureuja nyan. Bèk taharap geubalah lagèe nyan, bèk. Hana taharap balah nyan. Ha? Ya, nyang takorbankan, lagèe tajok péng keu ureueng ka upok sih, hana taharap nyan. Bagi ajok padé geutanyoe singoh. Hana tabèk harap inan. Dak peugah nyang ka lôn jok péng droeneuh ngon pupuk, hana, nyang meunan sit na. Ha? Nyan meunyoe taharap lom bak ureueng ka pupok, ka keuh pulang péng basot. Hana le hasil tasot lom. Hék na. Ha, peue cit, bèk taharap bak ureueng ka pupok nyan lé teuh, taharap teuk bak blang. Bèk taharap bak ureueng nyang tajok keubaikan. Ka tajok keubaikan keu ureueng ka pupok nyan, bèk taharap bak ureueng ka pupok nyan lom geubalah. Nyang taharap bak nyan tasot lom dit. Ha, peue cit, keubaikan nyang tajok keu ureueng laén, taharap untuk ureueng laén lom nyang bantu. Nyang datang daripada Allah. Nyan nyang geubalah lé Allah le. Ya, nyang geubalah lé ureueng laén le tanyoe. Hai le nyoe kon maksud jih donya.